Aluukkut, ulloqartaavugut, Jens maaniippoq. Kemiip silarsuaani sammissavarput mandip qalipaa. Mandip qalipaa soqutiginaarutigivaa eddikemi kinisimaarlugu mandiup qaavatungaa arrorsinnaagami. Taava taanna ullumikkut misilittaavigissavarput qanoq angerlarsimaffimmi sammineqarsinnaanersoq, angerlarsimaffimmi atortut atorlugit. Siullermik atortorissaarutit katersussavagut, eddikit assigiinngitsut marluk atussavagut, mandiillu marluk. Ukulu igalaamaniit puukut atussavagut, mandiit iluanut ikillugit, kisianni sissuerluni iluanut ikissapput qaavatungai aserornaveersaarlugu. Kingorna eddikini tamarmik immissapput ulikkaarlugit. Uanilu pingaaruteqarpoq manneq qaava eddikilu reaktioneqarami CO2 gas pilersittarpaa. Taamaattumik simiatsigut tamarmik putuakka CO2 gassi aniaffissalerlugu. Piffissaq 1 minutsi ingerlareernerani manniup qaavatungaani boblit ilusinereersimasut takuneqarsinnaapput. Immiussannilu kusaginerpaasara mannik igalaaminermut apoqqalluni boblit ilusinikkiartortut annertusiartorlutik takuneqarsinnaavoq. Manneq qaavatungaa reaktioneqarnera arriissinnaammat immiussipparput nuitillugu. Uanili pullartat ataatsimoorlutik annertusiartornerat takuneqarsinnaavoq, taakkuli pullartat calcium acetatiupput, iluatungaanilluni gasseq CO2. Piffissaq 12 timer ingerlareernerani manniit niuakka takuniarlugit qanoq arrortigisimanerat takuniarlugit. Kingornalu imermik salippakka calcium acetati piiarlugu reaktionia arrornissaanut sukkaneruleqqinniassammat. Mannik nakkaanikuuneranit uani qupparnera ersippoq arrornerusimasoq sukkanerusumik. Mannip qaavatungaa amilisimasoq uani takuneqarsinnaavoq, allaat naqittarlugu aqitsuaraavoq. 36 timer qaangiunnerani manniup qaavatungai tungutitersimapput, kiserngorulluni manniup puua membranimik taaneqartartumi. Uani misilittaanermi eddike tungusunnittulinga atorlugu ersersippaa manniup qaavatungaa arriinnerusumik arroriartorsimasoq. Allaat uani takuneqarsinnaavoq manniup qaavatungaa calcium carbonatit suli nungussimanngitsut, naleqqiullugu eddike qaamasuminngaanniit. Ukuli sinneruttut manniup qaavatungai tangiartorlugit nungussinnaapput, kisianni sissuissooq naqippallaaraanni manniup qaavatungaa membrane qaarsinnaammat. Takuneqarsinnaapput mannik eddikemik sorlermik kinisimaneqarsimanerluni. Mannik qaamanerusumik qalipaatilik qaamanerusumik kinisimavoq, taarnerusorli eddike tungusunnittulikkamik kinisimasimalluni. Paasiuminarsarniarlugu imannak nassuiarsinnaavara. Manniup qaavatungaa sananeqaateqarpoq calcium carbonatimik. Kingorna kinikkatsigu eddikemik immaqaluunniit eddikesyremik kinikkatsigu imannak reaktioneqarpoq. Calcium carbonati plusserlugu molekylit marluk eddikesyre. Calcium carbonati reaktioneqarnerata kingorna calcium acetatinngorpoq. Taakkuuppullu eddike qulaatungaani boblitut ilusineqqasoq qaqortut. Kemisk reaktioni taannaannaanngilarli kingorna CO2 aamma H2O pilersippai. Kemisk reaktionitaa paasiuminaappat sananeqaatai molekylit marsersinnaavagut, ataasiakkaarlugit atomit sananeqaatai isiginnaarlugit. Eddike molekyli hydrogeni annaasarpaa kingorna calciumimik ataninillutik pilersillugillu CO2 aamma H2O. Uanili takuneqarsinnaapput ataneri immikkut tamarmik qanoq innersut. H2O ulluinnarmi taasarparput imeq, CO2-lu kuldioxid imaluunniit carbondioxid. Hall Frankrigimi inissisimasoq dokumentini toqqorsivi nassaarivara. Tassanilu annerusumik manni ilisimasaqarfiginerulerusukkaanni iserfigineqarsinnaavoq. Misissorusukkukkulu linki ataatungaani iserfigisinnaavat. Tassaniippullu mikroskopimmik assilisaakkat. Misissuinerilli ersarittorujummik aamma allaaserineqarsimapput. Manniup qaavatungaa membrani ilisimasassarsiornini paasisaqarpunga aamma. Mikroskopimi misissornerani assit nassaakka imanna isikkoqarput. Putoqartiterput mikisuaqqanik taamaattumik kingunerillugu manniup iluatungaaniittoq imeq aniasinnaasoq. Sanileriisinneranit aamma takuneqarsinnaavoq manna qaatungaqanngitsoq anginerulersimasoq. Mannilli taanna aqitsuaraavoq tammissaarsinnaalluni. Qullimillu seqersarakku takuneqarsinnaavoq manniup sungaartortaata tarraa. Sammereerparput manniup qaava calciumcarbonati eddikesyreanik arrortinneqarsinnaasoq. Eddike qaamasoq taavalu eddike tungusunnittulingaq. Paasereerparput qanoq sukkatigisumik arrortissinnaanersoq manniup qaavatungaani. Taava maluginiakkatsinni eddike qaamanerusoq sukkanerusumik arrortissinnaavaa manniup qaavatungaa. Ullorataavagut, qujanarlu isiginnaarassi.